ɣer srid akini anda wen-id-qeddmeɣ kra isallen d win yiɣmisen n wass-akini n lexmis 24 september 2020. Mwi akka wen-id-xedmeɣ le titre d lgirra, d lgirra n les stages, uheggi n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer bac ad uɣalen ar tilɣuɣa ass n 20 november i d-itteddun. Aggur d nnefs neɣ acḥal i sen-id-mazal, mazal-asen donc aggur n Tubeṛ akked 20 n wussan n november. Donc voilà, d acu i d-wwin yiɣmisen ass-agi, xeyreɣ-awen-id d acu i d-tewwi la page sportive n Liberté, wwiɣ-d diɣenni Compétition, Le Buteur, wigi les journaux sportifs les plus lus, d wigini i ttabaɛen imdanen, xas yella wanda i ɣelṭen, ulac ur ɣelṭen ara, mi xedmen lxedma lɛali, akken yebɣu yili lḥal, yella wanda ticki les sources d'information ttcommuniquent ara akken ilaq, akken ilaq, ttawin-d les sources anonymes, tiswiɛin, obligé pour faire vivre le journal, il faut travailler. Donc, ma tebɣam ad d-nebdut s Compétition, Compétition i d-tettwalim dakini, hedren-d ɣef yiwet n temsalt tuɛer s waṭas, le bureau fédéral de Zetchi sur des sables mouvants. Umbeɛd ad d-nawi fell-as, ɛla xaṭer tekker yiwet lgirra daxel lbiru fédéral, akka d-tettwalim dakini, Bakiri akked Balul, c'est la guerre. Bakiri yettiki lbiru fédéral, u Balul diɣenni ur ttemsefhamen ara, ladɣa mbeɛd imi Bakiri, yiwet terbaɛt tekkes-it di la Ligue n Bwira, ay ur s-yeɛǧib ara lḥal, donc yeccetka u ma yettaxer di lbiru fédéral, c'est un sixième membre, le bureau fédéral, ma yettaxer, donc yezmer lḥal la FAF ad texplosi, neɣ ad timplosi akken qqaren. Wakini, donc, d wakini i d-yerran lwelha-nneɣ s waṭas. Nnas dakini akka d-tettwalim, pour la JSK, iḍelli tella-d temlilit-nni d'application i s-qqaren, lmeɛna-s snat trebbuyaɛ, yiwet n la JSK, tayeḍ n JSK, yiwet A, tayeḍ A prime, akka d-tettwalim dakini, yeffeɣ 3 à 2, yeffeɣ lmatch akini, Fellaḥi, Nezla, Epat, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini. Wwin diɣenni ɣef la JSK, ad yili tettqellib imahat ad d-tawi yiwen l'attaquant congolais, u dakini, pas d'autorisation encore pour Zelfani. Wwin-d di Compétition ɣef le CRB, akka dakini, Dumas montre les crocs. Voilà, oui, oui. Donc, il force la cadence, akka d-tettwalim. Lweqt i l'USMA, l'USMA, Ɛenṭer Yeḥya yebɣa ad d-yawi amyurar akini, Ɛebdulba n tmurt la Mauritanie. Donc, yebɣa ad t-id-yawi, c'est un très bon, waqila, attaquant. Yurar di Auxerre, ma tewwi-t-id, rnu-t ar Belqasmi akked Ben Khalifa, l'USMA, vraiment, ad tessiweḍ ɣer lmerɣub-is bac ad d-tessali yiwet n tdukli neɣ yiwet n terbaɛt iǧehden s waṭas, u tezmer ad texdem une surprise i tilɣuɣa i d-itteddun. Dakini Saɛdu ara yestenyin ass-akini ɛla ḥsab akka i d-nnan dakini Compétition, ad yestenyi imahat d Lmuludya n Lezzayer, puisque yemsefham, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini avec Almas, Almas, imḍebber amezwaru n Lmuludya n Lezzayer. Ad nuɣal ar dakini, d acu i d-wwin L'Essentiel dakini, donc les pages intérieures, ad d-nini kan daki, toujours pas d'autorisation pour Zelfani. Les dirigeants se sont déplacés hier au ministère des Affaires étrangères, akka t-id-nnan dakini. La JSK tettfekkir ad d-tawi un attaquant congolais proposé à la direction. Les matchs amicaux-nni akked Tiaret, akked SCM Oran, waqila ur d-ttilin ara, ugin trebbuyaɛ akini ad d-yili. Wwin-d akini Saɛdu a saisi la CRL contre la JSK. Ma d akini d lmatch-nni i yellan, donc match d'application la JSK di Mustɣanem, anda yettkemmil, amek i s-qqaren, surfet-iyi, yettkemmil, parce que j'improvise, yettkemmil l'entraînement, yettkemmil uqdac, le stage, voilà. Deg uxxam Lmuludya Lezzayer, waqila Betruni, Ɛacur Betruni, yezmer lḥal ad iremplasi Almas. Sonatrach, qqaren-ak waqila tettfekkir ad texdem ayagi. Bien sûr, les détails, ad terjum le PDF n compétition, neɣ ad terjum, ad truḥem ad d-taɣem aǧurnan akini, neɣ aɣmis akini. Frioux, il a prolongé finalement jusqu'en 2022, ad t-id-twalim dakini. Les détails n wayen d acu i d-yeḍran akk, ad t-id-tafem, bien sûr, di compétition, win yebɣan ad d-yaɣ aǧurnan akini. Dakini d Saɛdu, il signera aujourd'hui avec Almas, donc avec Mouloudia Lezzayer, ad yerzu dinna ara d-yini. Ɛenṭer Yeḥya, c'est la discipline de l'USMA. Ɛenṭer Yeḥya sanctionne Ɛalian, imi Ɛalian yewweḍ-d en retard ɣer les entraînements. Wagi kan ara d-nawi akkagi ass-agi, voilà, yella umyurar dakini, la JS Saoura, Ferḥi, Ferḥi, il a tout réglé bac ad iruḥ ad yelɛeb di Club Africain, akka d-twalim dakini. Donc, la page, la dernière page i d-tewwi compétition. Ma d le point sur le mercato, akka d wakini i d-twalim dakini, le mercato yetteddu, JSK twalim amek, umbeɛd llant trebbuyaɛ akkit, wwin-d akkit, tabaɛen mliḥ tamsalt akini, dakini le compétition. Le Buteur, presque, yewwi-d les mêmes choses. Akka tettwalim dakini, à la une, Le Buteur, yenna-d Juma, Daybac, Derradji, Lṭubbal, Boulḥia, ils sont absents, ça inquiète. Crif Mellal, akka tettwalim dakini, yenna-d les jeunes sont séduisants, yeɛǧeb-as wayen xeddmen. Wwin-d ɣef l'USMA toujours, dakini Abdoulba. C'est la surprise de Ɛenṭer Yeḥya. Frioui, c'est réglé. Donc, ad yeqqim di Lmuludya Lezzayer, ɛla ḥsab akka t-id-nnan. Voilà, wwin tamsalt, yeɛni, la FAF Bakir, la Bakiri. Voilà. Nnan-ak dakini, Le Buteur, nnan-ak Mellal, ass-agi ad yerzu ar dinna, ad yennejmaɛ akked d staff technique akked wiyaḍ, d les joueurs, u ad iwali akked timsal amek i tteddunt. Juma, il risque de rater le deuxième stage. Retour à la case départ pour Juma. Voilà, d wakini d l'essentiel, l'essentiel i d-wwin ass-akini ɣef la JSK. Dakini, Zelfani, Derradji et Fakhri ont passé le test PCR en Tunisie, donc mi ara d-kecmen, ma serrḥen-asen ad d-kecmen, ad ruḥen directement le stage, ma ur ifuk ara. Daki Saɛdu devra s'engager aujourd'hui pour deux saisons ɣer Lmuludya n Lezzayer. Saɛdu iɛeddan dakini i la JSK, yuxem, il a satisfait lḥaqiqa, umbeɛd teḍra-yas une blessure, d ayen i t-yeǧǧan ifuk la compétition, voilà, sur le banc de touche. Dakini Frioui prolonge jusqu'en 2022 pour un salaire de 250 millions. Voilà, il paraît que c'est un très bon joueur, donc le Mouloudia Lezzayer, akka tettwalim, ça l'intéresse ad xellṣen le prix-akini parce que ḥussen belli ad asen-id-yawi kter. C'est ça le mercato. Ma d l'USMA, l'USMA, netta c'est Abdoulba qui l'intéresse, Abdoulba, la surprise d'Antar Yahya. C'est un Mauritanien. Voilà, donc ad d-yuɣal ɣer, ad d-yuɣal l'USMA ad tejhed kter aseggas-akini. Le CRB Belouizdad, le Chabab songe à Mebarkou. Voilà, le deuxième stage est prévu di Mostaganem, ɛla ḥsab akka t-id-yenna Le Buteur. Donc, voilà, l'essentiel d wikini, d waki i d-yewwi ɣef l'US Sétif, nnan-ak: Kouki retardé, il n'aurait pas obtenu un rendez-vous pour le test PCR. La polémique, donc, continue di Sṭif. Donc, wwin-d diɣen i dakin, yenna-ak: l'Entente n'a droit qu'à une seule nouvelle licence. Voilà, l'essentiel d wakini i d-wwin, ad iniɣ kan Kouki mazal ur d-yekcim ara, mazal ur d-yekcim ara ar dakini ɣer tmurt n Lezzayer. Voilà, d acu i d-yewwi. Di Liberté, les pages, la page sportive n Liberté. Akka ad tt-id-nwali, wwin-d ɣef uqelleq-akini n Mellal, voilà, akken, donc la JSK n'a toujours pas, voilà, reçu l'autorisation d'entrée pour Zelfani, Fakhri et Darraji. Nnan-ak: Mellal, cette situation nous préoccupe, akka t-id-nnan. Donc, wwin-d ula ɣef temsalt-akini, voilà, d wikini d iɣeblan i d-yellan ussan-agi, ama la JSK, ama tirebbuyaɛ nniḍen, d la préparation, une préparation intense i yettkemmilen akkagi. Dagi, wwin-d ɣef les détails du protocole sanitaire, win yebɣan ad t-iɣer, ilaq ad yekcem ɣer Liberté, neɣ ad yaɣ aǧurnan Liberté, bac ad iwali d acu les détails akini, voilà, nekkni balak ad d-nawi fell-as mbeɛd, ad nuɣal i la revue de presse n wass-akini, on l'a survolé kan, ilaq bien sûr tamdint n Tizi Uzzu, akken nwulef, akka tettwalim, d iṭij, d iṭij ass-akini, yeḥma lḥal cwiya. Tettuɣal-d akka tesmuḍi, mais yeḥma lḥal généralement. Donc, voilà, Tizi Uzzu, anda nettsellim fell-awen, bien sûr, anda tebɣum tilim. Voilà, d talemmast n temdint akk, ad tettwalim dinna. Wagi d ajardin i wen-id-ḥekkuɣ chaque fois. Atan, ur nettɣima ciṭuḥ dinna. Llan wid yessexṣaren, bien sûr, sexṣaren. Anda tɛeddaḍ, ad tafeḍ wid yessexṣaren i kul mkan. Mais c'est pas une raison ad ǧǧen iɣelq akkin-a. Llan wid yebɣan ad steɛfun, llan wid yebɣan ad yečč akka amerṣun bla ma iruḥ ar restaurant, et encore les restaurants ɣelqen tura. Donc, d waki kan ara wen-id-awiɣ ass-akini, ttṣawra-kini, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, j'espère ad awen-ɛeǧbent. Tamdint n Tizi Uzzu, srid di temdint n Tizi Uzzu, ttsellimeɣ fell-awen merra. Ad nuɣal tameddit, ad nqeṣṣer ciṭuḥ akken nwulef di l'émission Micro Ouvert, ma yella kra d ajdid daɣen, ad wen-t-id-nawi Kabylie News Télévision, abonnez-vous, abonnez-vous à la chaîne, bac dès que ad ndiffuzi une vidéo, ad wen-in-yaweḍ lexbar belli tella une nouvelle vidéo neɣ une nouvelle information à voir. C'est ça l'abonnement, le système de l'abonnement, c'est que atan, il y a une nouvelle vidéo, donc il y a une nouvelle information. C'est pour ça qu'il faut s'abonner. Ma tebɣam ad tabonnim, ulac fell-as, nessaweḍ tura nekkni 237 200 les abonnés. Normalement, c'est appréciable. Tout ça à cause de lxedma lɛali i nexdem. Normalement, d lxedma appréciable i nexdem, acḥal ayagi tura. Donc, ma tebɣam ad tsellem lexbarat i d-nettawi, dès que ad d-taweḍ, ad wen-id-issignal deg portable-nwen, ilaq ad tabonnim, ma ulac, tkecmem ar Kabylie News Télévision. Dinna ad tafem les vidéos-nneɣ, c'est des vidéos d'information. Nettawi-d mačči kan ɣef le sport, ɣef waddal, nettawi-d akk ayen nwaɛa, nettawi-d fell-as, Voilà, dagi, nekkini, je suis un journaliste, c'est vrai, à la retraite, mais je suis très actif sur, ça fait longtemps, la chaîne, elle a été créée en 2007, neɣ 2007, waqila 2007, neɣ 2007 i d-tettwakrée la chaîne. Donc, tettaẓ ar zdat, bien sûr, il y a eu des aléas parce que ur nessin ara comment ça fonctionne au départ, mais tura on s'améliore. Nekkni neḍmeɛ diɣen mi ara d-ndiffuzi les vidéos, ama d lebɣi, wid iḥemmlen leqdic-nneɣ, ilaq ad partajin, il faut partager les vidéos. Le lien vidéo-nni, ad tpartajim, ad txedmem copier le lien, ad tpartajim la page Facebook-inu, bac ad t-walin imeddukal-ik, leḥbab-ik, win tebɣiḍ, ad ten-tessiwḍem, ad ẓren d acu i iḍerrun. Teẓram nekkni même l'émission nettawi-d ɣef kullec, ur d-nettawi ara kan ɣef JSK, nettawi-d diɣenni ɣef wayen nniḍen, ayen d-iḍerrun dagi di tmurt-nneɣ, l'essentiel, surtout les annonces d'intérêt public, voilà. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilt-nneɣ, di tedwilin nniḍen, les informations nniḍen, ar tufat.